Goodemorjen, ekj wensch die een jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Jesaja 53, Varsch 2. Hee leet am väakomen aus een frescha Aust un aus eene Wortel ut de drieeje Ieed. Doa wia nuscht Besondret aun am, daut wie am hauden sullen kjanen, un nuscht Auntrakjendet, daut ons no am trakjen deed. Ekj finj daut emma interessaunt, daut de Bibel nich onbedinjt sajen deit, woo Jesus jeloten haft, buta waut wie hia en Jesaja 53 finjen doonen. De Bibel sajcht ons nich, woo Jesus jeloten haft. Un doa sent uk nich Bilda jemolt worden von am wäarent siene Läwenstiet. Menschen haben jeprooft, derch de Joaren sikj väatostalen, woo Jesus mott jeloten haben. Un de mieeschte von ons haben, denkj ekj, Bilda jeseenen, soo aus dee sikj väastalen doonen, woo hee jeloten haft. Doch, wie weeten nich, woo dee jeloten haft. Un ekj denkj, daut es eene sea goode Uasoak fäa. Gott, dee, jleew ekj, wist, daut wan wie krakjt wisten, woo Jesus loten wudd, daut doa dan de Jefoa wudd sennen, daut wie am leewa wudden soo aus een Aufgott moaken un dän aunbäden doa, enne Städ werkjlich de Aunbädunk un daut jesäajende Läwen met Jesus toop haben, aus waut wie nu vondoag dän Dach kjennen haben. Wie seenen, waut de Bibel jäajen Aufjettarie räden deit. Un dan wudd daut doch noch wada nuscht jeholpen haben, waut Gott sien Plon wia fa de Erleesunk. Doch lot mie een Dinkj sajen, een Dach woat doa komen, wua wie woaren seenen, woo Jesus loten deit. Een Dach, wua wie en siene Jäajenwoat sennen. Un de Bibel sajcht en 1. Johanes 3, Varsch 2, daut wie woaren am seenen un wie woaren soo sennen aus hee es. Dän Dach, wua wie met am sennen en aule Dinja. De Froag es, sent wie reed? De Auntwuat es, wie kjennen sennen, met dän, daut wie ons gaunz hanjäwen doonen fa Jesus un fa am läwen doonen, ons onse Sinden bekjanen doonen un eefach ons Hoat gaunz no am jäwen un fa am to läwen. Mucht Gott die wada säajnen un een scheenen Dach jäwen.